Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Liɛŋ ruac ɛmɛ kä Nuäär tin kɔn tin te rɛy wec kä Asosa rööl Ethiopia. Go̱r jɛn ɣöö bia ji̱thun bia jɛ pal piny. Kɛ kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk kam Nuääri kɛnɛ pucni rɛy kɛmä kä Asosa kä Suri kɛm. Pucni kɛ ji̱ rööl in cɔal kɛ Blue Nile kɛ ji̱ Sudan. Kɛn cɔal kɛ kɛ RSF kiɛ Rapid Support Force. Kɛn pucni ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ kä ti kɛn kɛ do̱r ti cuɔp kɛ jɛn ŋuan. Kɛn do̱r tɔ, kɛn diaal tekɛ kä Blue Nile jɛn gua̱a̱th dan cäŋ kɛnɛ. Kɛn i̱ tin waŋ kɛ dho̱r Nuääri, dho̱r ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ dhieec ɛ wä nhiam ci kɛn kɛ waŋ pa̱nykiɛn, kɛn i̱ kɔn ti la pucni. Ɛ rɛy ko̱r ɛ dan ci tuɔɔk ca kɛ näk nɛy rɛw, ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn, ci nɛy rɛw cikɛ li̱w kä kɛ. Ci ram kɛl ca lat ɣöö cɛ ɣöö li̱w duel wala la ram dan la, min kulɛ la rɛwdɛ, you know. Ca ruac mɛ ca kuɛn ɛn ɣöö kɛn ci kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ ma̱k pan ɛ nyɔk rɛy Asosa kä Sori kɛm, kɛ kui̱ ko̱r ɛ ci tuɔɔk. Kui̱ ko̱r ɛ ci tuɔɔk, kɛn pucni ɛ kɛn tekɛ duer ɛ wa kɛn nyieny ni gaat ti tiɛɛni, wa cu kɛn cu go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ko̱r bi kɛn ɛ kap mëë ca gaat diɛn kɛl ca jɛ däk kɛ ko̱r, cu kɛn bo̱ŋ ric kɛn cu lat jɛn ɛ dan ɛ tuɔɔk ko̱r. Täämɛ kɛ mɛn ci tuɔɔk mɛn ca lat ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci pucni cikɛ wä kui̱diɛn, ci nɛy ti kɔn ti la Nuäär cikɛ ben kui̱diɛn. Balɛ kɛn jiɛn bikɛ na ben a ta̱a̱k gua̱th dan ti Nuäär tekɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Wa te kɔn kɛ ram kɛl mi te rɛy duel wal kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ram mɔ mi te duel wal wa jɛn tekɛ critical condition, ca jɛ yath kä ca jɛ duec wi̱i̱dɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ti la pucni. Pucni kɛ ji̱ Blue Nile, nɛy ti kɔn tekɛ Sudan, ɛnɔnɔ. Mɛn diɛn gua̱th mɛn dee nyɔk mi kuɛn kɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱ Nuäär tin kɔn tin ci wä tɛt kɛ dap in wi̱ni mi. Ca lat ɣöö pan kɛ thiaŋ, ca kɛ tuk gua̱a̱th dɛɛpkä. Ca kɛ tuk gua̱a̱th dɛɛpkä, gua̱a̱th in cɔal kɛ Guzu. Guzu tëë ni rɛy Sudan. Jɛn gua̱a̱th dan wa dap wa jɛ tɛt thi̱n kä tëë ni kɛn ti la ji̱ Blue Nile ti jɛn gua̱a̱th dan tekɛ thi̱n. Ɛn a dee kɔn cɔl ce̱tkɛ Darfurian ni. Kiɛ dee kɔn lar ni wä kɛn ti kɔn tin la juɔr in gua̱a̱th mi tin tekɛ Sudan tin nyieny kɛ kum Sudan. Ɛnɔ. Nɛ mɔ jɛ naan tuɔɔk. Ɛn tɛm mi ca kɛ tuk ca lat ɣöö pan kɛ thaak ŋuan ca kɛ tuk cikɛ tɛth piny. Jiɛn kɛn wä kɛn rɛy wec kä Asosa. Ala Asosa kam nan ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ, ci raan ca dee luäŋ kɛ jal kɛ ɣöö kam dee kɛ thurbil, tëë ni kɛ thaani ti cuɔp kɛ rɛw kiɛ thaani diɔ̱k kɛ thur. Mi kɛ ciök yɔ dɔ̱ŋ dee ji̱ naŋ cäŋ kɛ nuth, mi jäl ni kɛ ciök, kä ca dee jäl ɛn gua̱th mi kɛ ciök. So nɛ mɛ, mi lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ, kä Asosa. Ca lat ɣöö te rik ti ŋuan tekɛ thi̱n, kun a la gaŋ ni rɔɔdiɛn. Wa dee jɛ nhiam. Mëë ci ben kɛ nhiam, mëë gaŋ na, mëë jaŋ na ko, moc kɛ na kɛ rik ko dee jɛ nhiam wa Liyu. Mi cɔal Liyu, la special force duŋ Ethiopia. Wa kɛn i̱ dee kɔn tëë la puc la kɛn ka jak ɔ bikɛ coth kɛ rɛy nath bikɛ na ɔ duec ni kui̱ Nuääri, gua̱dan te Nuääri thi̱n. Kä cikɛ dho̱r Nuääri diaal ci kɛn kɛ cu waŋ gua̱th ɛmɔ. Nɔmɔ jɛ nan cɔ la̱t, but pan ca lat ɔ ca kɛ gɛr kɛn ɛ tɔ̱ ci ben i̱ yadik. So wa mi kɛn bikɛ na bi nyɔk mi mɛ kɛn na dee kɛ na bi näk. Ca lat ɔ kɛn, ci kɛn dee yadik kɛn i̱ nɛn cikɛ yo̱ lo̱c jɔk. So jɛn mɛn daan ɛn dɔ̱ŋ, kɛn ko̱r kɛn wee wä nhiam kɛ jɛ. But mɛn diɛ nak jɛ tämɛ kɛn i̱ kɔn tin dhɔl kɛn guaar nyiet in kɔn tin te gua̱a̱th dɛɛpkä kä Asosa kä Guzu mɔ tin ŋot tekɛ dee duɔ̱p. Kä jäl kɛn i̱ rɛy nɛn tɔ̱tɔ̱ ni tin kɔn kun wee lɛ nyieny kɛ kɛ kuac kɛ ta̱a̱ daan ɛn tekɛ kɛ tämɛ. But ba yɛn ŋap den mi tëë mi dɔ̱diɛn mi cɔɔdɛ la̱a̱t. Kɛ ɣöö tämɛ ka dee duɔ̱p ka̱n ŋa̱c ɛn ɣöö bikɛ cop nɛy kiɛ ŋu mi tuɔɔk gua̱a̱th daan tekɛ thi̱n i̱. But inɔ ɛn ti diaal kɛ nyin Kuɔth dɔ̱ŋ bikɛ cop kɛ mal. So jɛn daan go̱r nɔ dee yɛ update kɛ jɛ kɛ kui̱ ko̱r daan tuɔɔk kä Asosa kam Nuääri kɛn i̱ ti kɔn in cɔal kɛ pucni, kiɛ ji̱ Blue Nile. Jɛn daan go̱r dee nyuak yɛ kɛl mi bia te mal.